My YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, Yul Edochie have started pointing fingers, and this time the finger pointing to the mother. Yul Edochie confirmed that the mother is the cause of his problem, as the mother lay a curse on him. Yeah, weleke. My people, may God not let us use our womb to carry a child that will bring somebody like Juju Ekwensu into our house. My people, it is not a small matter. Yul Edochie pointing his finger directly to the very face of the mother, accusing the mother that the swear wey the mama swear for am, na im dey follow am. Hey, my people, according to Yul Edochie, Yul Edochie said things are not going well for him. That everything is bad. Is it not the same Yul Edochie that come out in social media to tell us that he has found peace? He has found Ijele Odogwu, Ijele Amala, Ijele Ogbolo, Ijele Pounded Yam. He has found all. Yet, inside of him is empty. No wonder they say empty vessel make the loudest noise. You see people that find true love, people that find people that really love them from their depth of their heart, they no dey make noise. Empty vessel na im dey make noise pass. Yul Edochie and Juju Ekwensu, they are just empty vessel making noise in the social media. So, my lovely fans, according to Yul Edochie, Yul Edochie say all is not well o. Say since wey he and May Edochie separate, like, all the goodness is to May Edochie. Favor, opening door, traveling, everything. Na May Edochie na e dey go meet. These were things that he possessed before. Automatically, everything from his hand fall into the hand of May Edochie. And according to Yul Edochie, Yul Edochie said nobody else is responsible for this but his mother. According to Yul Edochie, Yul Edochie said his mother laid a curse on him. My people, carry your chair, carry joko, abeg. Listen to this video from the beginning to the end. Subscribe, like, and also share this video. According to Oga Yul Edochie that confirmed to the whole world, hey, hey, that na im mama, na im swear for am. According to Yul Edochie, Yul Edochie said when the mother called him to advise him, the mother told him that if he don't leave Juju Ekwensu, he will never find peace. Yul Edochie said when May Edochie told him that God will judge him and Juju Ekwensu, Yul Edochie said he called his mother and he told his mother that if the mother, Yul Edochie said he told his mother, "Have you heard what May Edochie said?" He said the mother said no. Yul Edochie said he now told the mother that May Edochie said that our God will judge him and Juju Ekwensu. Yul Edochie said the best reply the mother can give to him is that if you go back, told his mother about the curse, he told the mother about the curse that May Edochie laid on him and Juju Ekwensu. He said the mother told him that if he go back to May Edochie, kneel down and beg, that curse no go work. But if he refuse, maybe e go work for you. So, according to Yul Edochie, Yul Edochie said he told his mother, "What kind of talk are you talking?" He said the mother said, "Yes, any woman that cry, that lay a curse out of pains, that thing really pain her, that those curse that they come to pass." Yul Edochie said that is what his mother told him. That his mother told him that he should go and beg. Should go and beg May Edochie so that the curse no go work. Yul Edochie say, so the mother was never there for him. Those people that think that the mother was there, say the mama no dey there for am at all. He say May Edochie lay the curse. Say the mother, all she could say is that if he go back to beg, e no go work. But if he no go back, e go work. Hey! So Yul Edochie have concluded, oh, he said the mama na be problem. And according to Yul Edochie, he says since the mother told him that if you don't go back, you will not have peace. If you don't go back to your first wife, you don't go back to go and beg her, return back to where you come from, you will never have peace. Yul Edochie say, really, he no get peace. Like everything he do, no one is working for him. Everything has go bad for him. Nothing is working, according to Yul Edochie. He said the mother is responsible. For where Yul Edochie dey talk, they say Yul Edochie friend told Yul Edochie, okay, Do you know what? I will take you to one prophet. There is this strong prophet. The man dey see vision, and the man sabi do some kind work to cleanse you away from curses, evil, bad luck, anything." So Yul Edochie follow this his friend to that prophet. They say when they got there, before Yul Edochie could even open his mouth to talk, they say prophet told Yul Edochie that you are seeking for peace of mind. You are seeking for, you want to be the way you are before. You want people to love you the way they love you people before. You want to be the person you were before. Yul Edochie said yes. The man said, "How you want to be the way you, wetin you be before? When you are no longer where you are before." I don't know if you guys are understanding. Yul Edochie want to be the Yul Edochie of before that everybody love, everybody like, the popular Yul Edochie. But the prophet that his friend took him to told Yul Edochie that how will Yul Edochie be that kind person when he no dey there again? Say he don move comot for that place. They say the prophet told Yul Edochie that your wife is your glory. The light that was covering you, that put that light that overshadowed darkness, evil people from you, was the grace and the light of your wife. The moment you left her, she carry her light and her glory comot. You are back to sender, back to square one. You are starting all over again. You just have to struggle. They say the prophet told Yul Edochie, there is no way you can be like before when you are not where you were before. They said the prophet, this one e come shock Yul Edochie friend. Remember, it is this same Yul Edochie friend that has been advising Yul Edochie to continue with Juju Ekwensu. Listen to what the prophet he took Yul Edochie to told them now. The prophet told Yul Edochie that as long as Yul Edochie keep on staying with Juju Ekwensu, his life, e go even from here go bad. That after the divorce, e go shock Yul Edochie. Say if they divorce, the day Yul Edochie will divorce from May Edochie, that will be his downfall totally. Say now, they never divorce. That spirit still dey cover am small. Say the day they divorce, Juju Ekwensu will be in total control of her. They say Yul Edochie told the prophet, "She is not controlling me. I'm okay. We are living fine." The prophet said, "Living fine or living in hell?" They say the prophet told Yul Edochie, "I'm talking about the spiritual. Do you have spiritual eyes? Can you see spiritual?" Yul Edochie say no. He said the thing wey make Juju Ekwensu never finish you, it is because you are still legally married. That marriage still dey cover you spiritually. By the time you are free, you will see what they call downfall. They say the prophet told Yul Edochie, "Your mother is not the cause of your problem. Your mother is not the one that is causing problem for you. Your mother said your mother did not swear for you. Your mother till tomorrow is still praying for you that may God deliver you. Her tears day and night are still the thing that is still protecting you, because she keep on praying for protection over you, because your mother knows very well that you are gone. She keeps on praying day and night, protecting you. Your mother is not the cause of your problem. You are pointing fingers towards your mother because the woman you kept in your house is making you believe that the cause of your problem is from your family. No, your family do not have anything to do with you. The problem you have is a python that is staying close to you. A python that keep wrapping you every night to see when you are ready for him to feast on you. Hey, my people. They say the Yul Edochie friend, when he follow am go, he put hand for mouth. He no fit talk. Then they ask the prophet, what will they do? The prophet say no fit do any, only vision na he fit see for you. But he cannot do anything because those people, the work, it will be very difficult. He no fit risk his own life because of Yul Edochie. If Yul Edochie want to be, if you want to become somebody in his life again, stay far from a snake. You are human. She's a snake. You have nothing to do with a serpent. Why are you sleeping, eating, dining with a serpent? Do you know you're dining with the devil? You are eating with the devil. Every night she dey wrap you. She will change to her true identity, a big python. She will keep on wrapping you, wrapping you to the day when e go swallow you. You see, they gauge you, your size spiritually, see, they gauge you. The day wey you go go down finish, that day go swallow you, and the end will be very bad. So if you know what is good for you, flee from that woman. My people, dem say Yul Edochie friend wey follow Yul Edochie go there, e tell Yul Edochie, dem say this man dey see o, but this thing wey this man dey say, he no come understand. Yul Edochie sef say he no still understand. How will they understand when Juju Ekwensu don give them something to eat that have covered their brain? When they see the truth, they start making, they cannot even identify the truth from lies anymore. So my people, as I'm talking to you now, dem say Yul Edochie confusion stage na e dey. But dem say the prophet told Yul Edochie, hey, the prophet told Yul Edochie, stop looking for solution to your problem. There will be nobody that can save you except God in heaven. Call on him. Na only him one na go fit save you. If you are looking for somebody to help you, nobody go put hand at all, because you went to the wrong place. You go the wrong person hand, go buy something for market. So a lot of people don't want to lose their life because of you. Una see am say e no easy at all for Yul Edochie to free for this bondage of Juju Ekwensu. Every day, Ijele Oglogo, Ijele Pounded Yam, Ijele Ewedu, Ijele Pounded Yam. Why do you think Yul Edochie keep hailing her anytime wey he go pretend dey come down for airport? Not only because of the content, but because every day dem dey give this man dey chop. The man dey chop, e dey drink, e dey wear, e dey use am dey rub body day and night, day and night. So how will Yul Edochie ever be free? My people, leave your comment in the comment section o. Let me know what you think, because this one wey Yul Edochie don go see prophet, he and the so-called friend that told him that Juju Ekwensu is the best, dem don hear from the prophet now. Yul Edochie that have been accusing the mother, e eye don clear when dem tell am say your mother is even praying for you and she will never wish you bad. Leave your comment in the comment section. I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah. Amen.